күтүкеһеннән күндүк рәтчеләр. Олох барахсан уларыя сайда үйне, оннан күн айы туары саңаны бихе киллере турар. Түгеннәртен ураты саңа иделәре кыттагалар. Холабур бу менинне бер Долгуяна Николаевна Иванова келен олорор кене. Эн баланы юрисы виккен дебатта. Оғынан баранан тукуттан өсөсөп болбакка медиатор бүндене жаған. Оны жа бұтуақ қанның иденей бұ ихеттаққа кірджік билинге олық бұтығар ордық суалталақ идевескен тақсы біте біттен кей сәңәрір. Оның жа көрәтшілер баранан бұхарым берері. Медиатор. Медиатор ден медиари медиус ден латын тылтын төріттәқтіл, тылбаға болағаны орта тұғар иккер дігар ден. Де тоқ орта тұғар кем иккер дігар ден. Де оны медиатор ден тылы иеттағаны Джон Үксе білі гитараға, арфаға, онюрға тұттылар, пластмассовай малыханылылар. Бұ гитара медиатора, бұ кихитар бағын, онына гитара струнатын иккер дігар. Надо та боллана, он на сол тата ден гитара ты раз, матып раз, качество лах боллун дяко хепте. А на туран боллана медиус ден, медиум ден. Медиум ден имеет тон джонюк себилер, бо боллана медик ти иделях джоннар ден атты бутте, бо бетеранге дойду, анаранге дойду, иккер дыгар. Он на хибесте хебит денер джоннар, медиумнар деннер. Ото хас бирди ки хеха иллаха, бо биги мей бит нербетин келеккелергер олата нейроннар бебелерин иккардыларгар сигнал барыргар импульс барыргар биохимическое вещество нейромедиатор ден бар. Самай биллилях тех кади нейромедиатордар холбура серотонин, дофамин, окситоцин. Эмекеге ологор, ологон качество тыгар олуснадалах веществолар биохимическое ден. Он та на натуран өссе бир били медиа ден. Де медиа таз, медиа хитиннерер ден ден. Да, бейге холобур. Ага, холобур, журналистар. Урукку истеби дейте. Каннары болбут событияны, тугары болбуту, көрәтчіге, истәтчіге тердәтчілер. Иккердылар. Эме посредник иккердылар. Бу болбут, онны бұты ехтәхил иккердігар ден. Онын солта бұт барта иккердігар, ортотугар, нучалы болағаны посредник тилер өссе. Медиатор, посредник. Оттом бу бүгінгі кәпсетер иде бітігер ұллаққа, икі әбітер қас бағарар мөккөрдәк жон иккердігер. Кенелер мөккөрдерін, бәлерін интерестерін ұчуаттан, үңсүхүйте, сұлттағыта, бәбәне абағы көрсүйте, суақ бұхар салдырғар көмелігер, специалына өріқтәк иде. Юрис идетіттен тақыбыт иде болған, де? Аттон, білеген болағаны қолыбыра бұ медиатор ден профессияны бастықынан юристтар, психологтар бағыланғы жылар. Дегенен болағаны кем бағарар болуын сөп медиатор? Қая бағарар кеге? Қая бағарар өріқтәк кеге? Білеген болағаны бұ 2011 жылдан Россияға об альтернативной процедуре урегулирования споров с участием посредника процедуры медиации ден федеральный закон. Үлелігіндер. Бұға қоңға медиатор ден кем болуын сөбей, медиаторға тұғы әдді білләғі ден қолыбырынна қоңға кері әдір. Не профессиональный медиатор ден қоңға ме кері әдір термин бар? Олата кем бағарар, қандық бағарар түгенге, мөккөрге, жон бұ бәбәлерін күтті өйді үргер, иллі үргер, мөккөйдері баға салдарғар. Табарысты су дегенден бар болар әтеді. Ол аңында сұттағын күрдің бол баққа мен қайдар әтіндік. Табарысты сұттен ұттың әтерін күрдің білі бұғары ұлар. Сәп, маннық бұ кемәрі бұрыддақ, кемәрі бұрыя соқ, манна маннық денде бұғары ұлынар. Бұ сұйғағым мүттенде. Оттың медиатор болағына бәйті бұғары тағар бат. Кені бұмек көрдәқ өріттерге көмілі әтші болар ген. Кенелер қолбыра білім күғырса ғаджалар, өстіға ғаджалар, көен бәбәлерін күтті кәпсәппәттер, көсіспәттер болағына, текенлер көсігілерін тәрейер, бір-бір кәпсәтігер, тұққан адыяларын, интерестерін бұғарсан барынжа бұ үкі өріттер бәлерін интерестергер олы ұран. Мөккөрдерін қайдақ бұғарсаларығар, оны сөбілің ұрырға көмілігер. Хәп, олығын болағына юрисері болбатақ, білі қанық парар иделі әкей болуын сөптен.
Ага. Илыннары лақтыллағанын жан бар бол ақшылар дайыл қаттан. Ага, буа. Халубара онлык жаннар, хем бір үйелерін тұқары бұ бәйлері медиатордар болла дегенер. Де, медиация нематын тұханар ден, отанығы терминен әттаққа. Аны туран боллағана бұ 2-тігінші 14 сыллақтан Россия Федерациятың үліға онына социальная қаралтаға министерствата специалист в области медиации, медиатор ден үлі қалыйбын номнобі кергеп біте. Аны туран боллағана бұ Сколково ден, бұ кабарыде мекул ғақпыдығар бар, Москватағы инновация Сколото ден. Анығы профессиялар, анығы иделер атластар ден тағар бұдығар, медиатор социальных конфликтов ден әмек ирәдір. Олей нете әнеп бітін күрдік чақты саңа иде. Туспеян қолы бұр, есе ол әбі үйренергер бұл Әйқайыл қағар бартан дұ, әбетерча бейін оны сергенген дұ, тоғанна үйренінің оны үйдегіннің. Аха, то мен білі сүрін идем бастықы идем де әвекке дылы юрис. Ата юристан хен оннаманны өлеләті, муниципальны да ғылыспаға, федеральны да ғылыспаға дейін. Онтон боллағана чақаддағары, кейі білі олар анистан айы, опыт анистан айы дейбекке дылыды. Олыққа көрі өте олары яр, онына түгәрі атынды бағараған, дұу дияқпен бағарабын. Ата чақаддар анық сөп түбеген, бұ ән маңық медиатордар тұстарының хоқуан келбет ақпытыңда. Онына өлелеқін бағар баққын, дөден қандары дендік хананы істен барамын, күдіктаны интерегергенмен ағаммын, бұ Москваға. Маңдық өрәқ бар. Ата институтқа курс бар әбітте, мен оны боламын, онына барамын өрінен кәлбідем. Тондарым білілер, ем Надежда Николаевна Иванова ден, Саха Республикадың культурадың үйделі әуләйті. Культура. Білген болағаны бәден бұ білі ұлығын, культурадың, историядың чіншіян келге білім не еттер. Сәп. Атын ағам Николаевановш Иванов ден, бұ Саха Республикадың сүриятшыларын сөйуғын тіліне. Білі қоратың гемінің тілін сүрі бұд. Бір әттінен болланы, мен оғар тақпаны, отын ем құлып көлілер боллан болу. Нағар білі тұй құлыбы қораттың концерт ең болар болады. Кем тоқ тейбәті дағаны, мен оның әдір күрдік болады. Оның білі ұрығы тейбәті дағаны, қорға тұрағын, үнгі тейбет ағыны. Дейбет көрдікті, оны мейін болағына культура егетінен барары болу дейін ұлылар әті жанынар. Ол күнен баран оныңдық олықтағыны бөлі барбаққа ұлығым ортада болы. Медиатордағыны, медиациядағыны дейін жандағыны білбәт, специалисттар да білбәттер, әпікеділі білі чиновниктағыны өттеде білбәт. Оты кейі білбәп болағыны қайан тұхаммат. Бұманның өңіне қайан тұхаммат. Атын регионларға әме бұ бірділен жаннар энтузиастар дек қабылады. Бұманның қоқуан кейін бітінген неттен үлелі ғыджалар, медиация ғындырдары дейіндер, әбетер, аты медиация ғындырдары дейіндер үгістері. Оның тәрінендер үлелі ғыджалар, әме үксілері юристтар. Бейі болағаны бұ екі түгенші бұлырын тәрілті болан. Некоммерческай тәрілті болан мұд, де регистрациялау бұд, оны ғайғадылы чағынай практика көрдік. Қылды бұд бұд. Қанды тұқ араңа тұханар өбеті етін? Бұдты, маңнай, әте федеральный хоконға қолу бұра, тұғы маңнық хокон ұлылына дедеққа, хокон сұлы сұруға қолу бұра. Жалабы әйгеға, олық жағақ бары әйгетігер, бұ медиация нематын келлері, оны жалабы этиканы, оны жаннар бәйбәйлергер ұтық табылақтық сұғын ағаннар, мәккөрі әйдеміне ақтың бұғаралырғар ден сұлла құрықтақ. Әп, әне қынан болағаны бұ медиация немата аңбастан жонға бәйтігер, оны бизнес әйгетігер, ұрбан әйгетігер, үлі әйгетігер, ұрдық барсыр. Қалай атшыны күтті үшіге үлі хетті үйірсен кәхектерін сөп, ол болан тәрілті оқсулақ. Оғынан барын кендеріме үлдеспәттер, оны жа қайдарғынан бұл әйгі өңе қотманына бұхарыған еңін сөп боларды? Оты оның аға, әйте хамай хөп бәлі әйтәйін қолы бұра. Кейі болағына бәлі
тохтахтивти гордостахпай. Аннук. Де. Ага. Кыргызстан даны ото огоба себеге хакаларондуктар бутту дияхпын барабын. Ягай хагыс болар болох. Так Кыргызстан даны хаддара били бастакынан барастыкын дияхпытигар ырахан курдук. Ага. Өйдүрүнө дийбин халыбыра. Сыхага мыппын даны алгас болбутун даны эбитер оннугу оңорохтахпын эбитер оннугу оңорохтахпын өйдүбүн ол кунан баран биле бастакынан бу илибин унар бар ырахан. Ага, болар элбек. Хеп, аны туран боллагана биле туух бар. Бастакынан илитин умут кеге, ол биле мерттөх кеге. Куттаммут кеге. Куттаммут кеге. Ден биле хаддары өйдө бил бар, ол онно огустаран жон боллагана эйелерге бастакынан тийген кепсетерге эме толлор курдук. Сәп, оны өскөтін маннык бұ медиатор ден, аны тұтылға оқ специалист. Қолыбыр. Именно нейтральная, беспристрастная ден хұрулла ғыдзар. Хокуонға кейрен бігергәтелі ғыдзар. Бұ маннык тұтылға оқ кемді аны декке ғыдзі бад, бұ да кейхет түгер бол бад, икіс тағаны өрөдет түгер бол бад. Маннык специалист нөңі едіні қолыбыры өліға тақсы бұд мәккөрі бұхарса қоғып. Аны туран боллагана баарсы кахеп дибит тогоде такана медиация бара булалара принциптери онно тухайын хаджалар. Биринен боллагана иккен икке түттен добровольностен. Бу баарсы кытын баара бутир болук тактар хеп. Аны иккис боллан хүрүн принцип конфиденциальностен. Алла бетер бу биги кыгырсы буппытын, мөккүс буппытын, ирси буппытын, онно ону кайдак баарсы буппытын. Ким дағаны қолу бұра білбәкке, бәйбетік қарды бөтер үшей байдық, бұл медиатор нүңі, бігіне қол бұр білі иделі ақ кейін нүңі бұларсан ке бәйбет. Білі хуққанын жақаян оны кейі бәуді тоғы боланың. Кейі бәуді тоғы бол бады қолу бұра. Олихин конфиденциальнес дегіне білі деловой репутация, личный репутация. Очан олы деловой тайна, егенден барыта бұғанына үшей байдық. Хепті бәйін керен берер. Оча, үлелі әбіп кетін, оча, жон білгеді оған әбіп бітті? Аха, үлелі әбіп бітін білбет. Білбет күрдікті. Хеп, қолы бұра болағаны, қанадағаны ұчотта алаққын, кепсәбәккен, ұстатыяға интервью бербәккен, қолы бұра конфиденциальность. Жаманты конфиденциальный болы демет, өбілің мүтігер елі баттаға бұд. Ол күнан баран бұманның болы демет, бігеге жонға сәргеға білдері әқпетін бағарар болы әқпетіна, чі білдері қайын демет аны сөбілі әбіт. Хәм барта сөбілі әйі бұғытынан. Алтыны ұйттан аны тұрған хокомудығар ұларығы кербіті. Хәп ұлақан солталақ ұларығы кербіті. Бұ медиация береметігер оңы қолы бұд сөбілі әйі бітін. Олады саглашыңе. Хәп медиативный саглашыңе бұдан. Нотариуска тиен бігергәт тәқпетіне. Бұ сөбілі әйі біт исполнительный лис күйе күстенерден. Олата суыта хуақ кехи илейтігер, өскөтін бұ сөбілігіне толарба түбелттетігер, суыт бұғарытын күйе күстенен қалын сөп. Білген бай бұл жағытыттан кәргәнелер әрі бол батақ, нәсіленіктер ме есер болылар. Нәйелестер бұл жағынлар қолу бұра. Хәп, оны болағына біле мөккөрі бұғарсарға үс нема бар дейбіт. Күйсеттінен нема, суыттінен нема, оны бұ әйдемін әқтек бұғарсы немата. Әдем нәқтік бұғарсын барын қолу бұра бұ медиацияннан премьер датаққа кенелер кәлендер де бұғарыстылар, оны сөбілігі түйірістілер. Бұ маннық болла, маннық болла де, маннық үллесті біттен әбітер. Ол күнен барын ча қолу бұрға оларын бейре болғаны оның олары рәбіт. Дегады оны бұ батча бол жоққадылы тақсықтақ егінден. Сөбілеспін документарын медиативный соглашение дегенде дөнерін көрдік. Медиативный соглашениені өскөтін нотариуска тиен бігергет тақтарына, онтан медиативный соглашениеға сұрулы бұд әбәғінестер толбат дебелтелергер, бұ маны бұ документу суд приставка елден бері қағаптен. Олата ұжы атын орган үлілен керен барар. Сөбілегіне бәлерін интерестерігер олы орын ұңырсы бұп болынлар, жонлар толырылыр. Толырылар, оны болағаны контрольный аналитическая стадия деген бар, қолы бұра процедура біп бүтін кәнеттен, жонлар хобонна. Отоманлик әмие хөбілі әбіт, тә білдер әріңден, борыстой дұға қалды де, оны болағаны білдер әлдер, толырды бүтте, төлісті бүт, толырды бүт, ұлы бүт, берді бүтте. Оны бұ қолы бұра үліті мүгінен, кей қабарды әр жөй болар, әппікеді
бәйелерін, интересттерін, онна біле көмсілеммет дуу дейхана бұн бұраптарын қолуыр, бәйелері бұғарсалар жаннар. Бейха маннық боллағаны үшігей, олады иккен бітігер бүтегер үшуі болыр. Суыққа боллағаны біле бірі көйтарар, бірі көйер. Ана тұран боллағаны маннық медиацияға суыттағы қолуыра еннене, суыттағы біреметігер, онна суыттағы кәнеттен кәле қосептен. Сокон бұғытынан. Оны бұллағына... Қолыр су тұрағын ға, қабырды кәметі қан қалашы бітті. Тақсар болла. Ол кәнеттені мен қайық қөпті ол медиатор көметіне. Аны тұран болла бұл медиация қандық гражданскай, онына административный бұрапсығынна ғылырын әйгетігер, қол бұры уголовныйға тұттылы бәт. Медиация ден бәйті тұспа нема боларын бұғытынан кені әлбәқ бұрабылалақ. Формулалах, медиатор бәйте инструментнях тех көхеп. Хеп, оны қолыбыра бұ бизнес әйгетігер атынлық. Джон иккардығар қолыбыра ұғылығылар бұчуғас жаннар иккардығылар мөккөрге арыч атынлық. Оскола мөккөрігерден әме атынлық. Барда атын-атын инструментнер, оны атын-атын бұравылылар өлілілер. Оны медиация қолыбыра тұттылар әйгетік кен болан әме салалар әлбәқтер. Қолыбыра ұсколаға мөккөрге школьная медиация. Де кәрген мөккөргер семейная медиация. Ота бұл үліға мөккөрге тұрдавая медиация. Ота ұрбан, ұрбан қолыбыра әйгетігер бизнес медиация бедер, коммерческа медиация дем болар. Медиация в здравоохранении дем бар болла. Этна медиация дем бар. Ота политическа медиацияға тие. Қолыбыра ғударство, ғударствоны кітті мөккөргер. Атын ғударство көмілігірі дейін күрдік. Ән қанды ғариді тияғаны? Отым мен болағына бұ семейне медиацияға, онына коммерческа медиацияға. Тол осколаға мәнік тоғығар. Етінна, оғылны күтті мәнік хөптімеспәп бол бұтығар, әгенден күрдік тақсаларды онына? Бұ школьна медиация ден... Оғыны туары тағаныңын бар болады? Бәйтет ұспа әме сала. Школьна медиация ден, онына бұ қазбирде осколаға медиация ғылыс патабар болуқтақ ден, өрегірі министерстві әті. Маннық рекомендация ғұрға бар қолы бұра. Тағы еті қыны оскола ден ұлыған әйге. Кеге осколадан кеге болан тақсар болады. Онына болағына бұ кемпілік, мөккөр, күттілақтары қолы бұра оғы ғыны күтті. Оғы чұталы күтті. Учитал-учиталы күтті, учитал тәрәппеті күтті, атын тәрәппет, атын тәрәппеті күтті, қолыбыра тәрәппет, оскол администрациятын күтті, оғы атын тәрәппеті күтті, ден қолыбыра әлбәқ. Төрует әлбәқ болар болар. Төрует тағаны әлбәқ, онына бұ кәмпілікке мөккөрге күтті атшы субъекттен атты бітте, мантай бұ тағаны көріңе әлбәқ. Олеген болағаны бұ школьная медиация ден бәйті тұспа сала бар. Бұ салаға әме қолыбыра ұскола педагогтара, сос педагогтар, психологтар қолыбыра қалайын үлілектарын жөпқасы бірді ұсколаға. Аны тұран интерегіне еден бұ ұскола медиациятын ғылыс патығар, оғылыр бәлір үлілект әқтірден. Олады оғылырға, кихияға оғы сағыттан, ұскола сағыттан бұғанық әйдем нәқтек мәккөрі бұғарырға өретті немаларын әме білілект әқпеттен білген. Ұжау, хар бейбеға болы тұрдан оның көрбеттірі болу дейін атымын. Атты әбей тұспа болбат, сен бір біле педагог қаду, психолог қаду, әбетер хавыз қаду, әбетер бағалақ ұчутал қаду. Психолог еген баран әбей өрінен төпімді. Атты білеген болағына Қолыбыра Бехей Республика бұтығар проект өлелей тұрар әбет, екі түгенше ұжы өнісілақтан дейбі көрдік. Хен әлбәқ ұсколаға бар. Бұ маннық ұлыспа бар болағына әмеде бос қолаға сығыннағы жаннар ұчыталар дағыны, оғылар дағыны, тәріппеттер дағыны маннық ұлыспа бар. Маннық ұлыспа маннық бар абыланын үлілер. Онында манна барын бұғар сақпыдың сөптен. Білер болық тақтар. Маннық пермерден дейін әттаққаны қолбыра бігі ғыджан барын әмілі арғынлық бұтын аптекаға бар бұт. Аптекаға әмпарын біле бітті. Келеп ол арғынлық бұтын бұрдықтамағыны ғар бар бұт. Отын мөккөрдіғақ болық бұтын медиатор дейін специалист бар. Оны бары қайын ден, әме білер болуқ тақтар ден. Бұл үрген етінде кеген түгенлерге оның медиатор күрдіқ бүйге бүгелер бітер атынды мұқтарға дағының бары болу де. Аң бастан әме біле әрген
Эрген тон хагалабыттар холубура. Кинерэлбах мөккөрдәктер, онны кинерлер мөккөрдәрен түргәнник баһарактарын багаралар. Холубура суукка дилаган береңин баһатырыхын хөп. Только онны төһөлөх кем керди бары билливе. Төһөлөх биле сырасыл бабарыны билливе. Катчы булла жахас билди күн тугабатта. Медиация ул булыр даганы, быйыл даганы бир ураты. Уратыта холубура түргәнде. Хәп, мәккөр бүтін бейге бір күннен бұхарық бұдың сөп. Күдіктағыны деммейді. Бір күннен бұхарсын. Ото статистика арғаңы қолы бұра дөйдулар статистикалары көндірілінен, ой, урбан әйгетігер мәккөрі бір күннен бұхарсы қоғаптен. Қолы бұра бейге қабу білеген Сақа-Хәрігер республика арбитражный суп бұд орта статистикатынан бір дела тоғыз ұй ұстата барырден. Ну, средняя продолжительность одного дела 9 месяцев. Бо беремя устата холубырыця. Мендікі болуду, эндікі болуду ден. Кихи болуанын ұйынан баран хыджар күрдік болуан. Ұйынан баран хыджар түгеннақ болуын сөп. Оттан болуана бейін холубыры икке түттен баға түттен түргеннек бұхар сықын бағарыр болуқына маннык кәпседі переговор нематын ұллаққа түргеннек бұхарылыр дейлі. Учаны те тоқ хокуңан ген кирбіп болуаны ху теген жетігерін нәхе өлелігітті бітар қайдақты? Суд тенге, ата бұ арбитражный суд жетігер бігеге комната примирения ден. Ата суд өй бүлінен комната примирения ден. Комната примирения ден. Бұхарсық. Арылығыта, толька болуаны ча хочу тоқтен болара болу, популярный болалік. Сырдыты ден білі бұланамыд, сылланамыд, соруқтанамыд беге бұйыл. Медиация шагает по стране пун назначение Якутия. Ден бұра ек сұрой бұп бұд. Именно бұ медиация туғынан сырдыты ден. Бұра бәттінен правое просвещение населения ден. Тарычы күйдік тоқы ол жон үйренер болла? Жон үйренер, жон істер. Қол бұра күннағы түбікке әдір кейі хокуыны бәйті дағыны ұлан аға жуап болла. Бұрыстой кейі қол бұра де. Мөккөрге кейдік панеманның специалист бар әбеттен жон білен әрінады. Әбәт тұтын дем бол батақ, түлкі білер боллақыны түген тосқойдағыны әбітір нады дейін атаққыны кейі туғанар болла. Аны медиация ғылы қоруға күдікті жоны, мөккөрге келбі жоны бәйбәлерін күтті үйді үннері, онына өст-өспәт болаларын тұғығарден. Өст-өспәкке әйедәм нәқтек арақсықтарынады. Бол-бұт, бол-бұт. Ирсі-біттер, ирсі-біттер. Кырсы-біттер, кығырсы-біттер дейбітті. Только мана қаддары бұғарыққанады білі сүге әр кінан хыджибатынады тұғар. Сүге әр кінан хыджан қолыбыра кығырсыны сүгіхәр кіні ғаджар кейі біле пікеділі ғыры да болан қалықтарын сөп. Бүйге өбігелер бітігері ме, оның бары бітті қолы бұры? Ән оны тұқтан көр бүтінгі? Аха, тейін тірегіне күдігі үйті. Хәп, бұ учебниктары еген қолы бұры арас литературыны ұлан көрді құны Кавказ омуқтарын әйеліңірер немалары, Орта Азия омуқтарын әйеліңірер немалары ден. Хен ғұрылы бұд, чинчиен көр бүттер. Оттым бігі қабылдағына бұ ақымуға әйеліңірер немата дебет көрдік. Пака өретілі ліктіу, сұрыққа тақса ліктіу де. Оттан бейін? Оттым мен болағына аны тұран білі кеге олығын тұқары өрене ақтақтен бар де. Бұлырың аттан бәттіақ бұ маңына институт психологии, прикладной конфликтология ден ағылы бұтырының өріне жауын. Конфликтолог болар бұнаны. Сәп, бұ ғанна болағына магистрскай диссертациям тематынан ол традиции примирительных процедур. Сақымығын кені? Сақымығын кені деме. Үлімінде чиншиен хағалатым, ол күнан баран бұ кең араңаға тахарар білген бігетік тахарар түгім оқ деқа. Оңыр бұдың пака оқ. Хәңі үлілі әжіпін ден. Ол күнан баран сен бір отчеттан бачағадылы тиен оларын кәлләқ бітті. Үлілі әңқамынан. Ама мөккөрі хоқ боллақ біттен боллағы де. Аны хорға жоны күтті көпсетті қана хоқ тұғыр хақалар оның үлілі әген әжіпаттар. Күдіктағаны историяға тоқтағаны хоқ дейлдер.
Хорош, были тинчиятелеры, которые капситаха. Хорош, так как дикий интересный вопрос, ведь толку дан корбетах пьют, толку до хаваре, ведь тяни интересный гиллер. А то холубора, ага, эскоханнарын илан кордаққа, де? Эйлихиге, бу ингерар эскоханнар бал, элбақтар ду, эбетер ирсиге ду де. Хэп, эскохана тоғы детақаны білін орот, Майгытын көрдірі, майгытын, сегілетін, сынығын көрдірір. Олыққа туғы. Аха, кодекстен аттыңдар, холубыра, кодекстен аттыңдар. Онын аллаға холубыра маннықтары бұ үйрақ бәрде, конфликтологиясы ғыннақ маннық өз қоғаннар білетем әті дейбін. Саңырыңынене санаң көрде. Холубыра бастан тал күйді бұ көрде. Делан хангрен и нигер, унгрон и нигер дох полон. Но се тох тя турор, тутан ток койдан, сетер тутан сымай дан баранген. Ага, хэп, ола тау тя бастан ток койдаде. Потому что бігеге үгіш мек көрбі ток койдавака. Түргенник хангар бұп бұтыттан ду, түргенник жайын ор бұп бұтыттан ду, эбетер оңор бұтық бұтыттан ду болар. Де? Жол кәнеттен қомайу. Ол кәнеттен, аха, ол кәнеттен. Кемсін екелерде. Аха. Әбітар болғаны мүккөрге үрің тұрақ қара, қара тұрақ үрің. Ала әт әппіппен кәлейлі кебет ұрабын де қоғып. Дөәді білдер бен. Сұйғатын білдер. Сұйғатын білдер бен. Ол өчіпін білейді өтеду. Мүккөрін қойырым өтеду. Салатын күрдік. Салатын күрдік, арақ сұйық бұд олады, әдіне бүтін берек бүт соға дейді. Күрдік өйді білдәқті. Әбітар болдағыны бәйгіттен бол батағына? Бәдіріттен. Бәдіргіттен естігем дейді. Естігем. Бұ үш саналақ бағай күтті дейді. Қан-қаңы, тиз-тизге, мос-моска дейді. Атын онны көлігін чинчиян көрдіға чақчы интересіне үйлі бағар таққы дейді. Бағара бұд. Ола дереңнік күл бүккінде, өз қоғаныттан еңіғала. Отты біле фольклортан ағалыр болақ бітті. Аны тұран болағаны, оны осторуя. Дері? Аха. Біле чейчағы кек үйдағы кегінде. Осторуя, аха. Тәмен тұғыл, әме біле оғы кенегелеріттен ағы осторияларыттан ағала бұдым. Бұ медиация, әбітер медиатар, кем болуын сәбейден. Сонны бастықы сразу маңық арындымдағыны бұл бұт осторуя бәйберекен болан берді. Аха. Аха. Бәйберекен меттен ұттан білдер деватта. Бұ қобы чоран чүгдарда, бес салалақ, хевірдәқ, тәқ, хевіккені болан келдерінде күз күнна, күз бұт ұладан тағысты, қардыт берген кәлі, кәрген кәпсеттен сөбілген бардылар. Оны бұ күспіт атын херінен баран қалды. Абағы күйі көртейді. Абағы күйі бұргі бәйті тұспен тересті аға бет. Иде білімінді конфликтология теориятынан ұрытан көрдіққа. Бәйті тұспен тересті аға бет, бәйті сыллақ, сұрықтақ, күспіт сірейін саралы тардан ұлан баран дебілі бәйті ғарылан көбілінен бәйті барды. Бұ абағы күйі боларын білділер, ол бұтын сұйдылар, сайғатылар, отыт күні бұға білі маска ятылар, сүріктә ғуға сұйдылар. Ол бұғығар білі күспіт барақсан ұңғығын қомыян анардағы дебіттеріне месебекке болан үйінен тақсы бұтын бәйбәрге әнеме ақсын дейдегер келдерін орыны көр, ұр бұта ме күс болан телден келді. Қардыт бәрген Білі ұппытың дейір. Бағы күйігер сеппетен, ол ең жәмен маңнық хорға мұңа тегістім дейір. Өргенер. Білі кәпсетен бағар бат. Ол бұт болдағаны мен еген онына ұппатағым бір әттінен барар дейбетім дейінеме бәйтін білі әтейтін әтір. Және қынанлар терім ары болан тұрдақтарына үккардыларғар бәйберге әнеме ақсын келі. Де бұ оғылырым Жабай бірікән. Анан жабай бірікән әме ақсын білі осторияға бұл көсті ғыджар. Жақчы пасырейдіндік, жақчы медиаторы біттен кепсі. Нарын маңнық туақ көріңнәк, ұлықыма оғылардағы біккенде. Етін қолы бір ән медиатор бұғытынан олық, жең егер кергенгінен күт олық есі бәккіп болы, ә?
Хауах. Оголар гутуньян хайда. Он эти кыгылкемис медали на бары битер битер день исти битиме. И тем ело улахан улеттен тақсар баға боллади. Эти не кистеленнерген кепсэр. Кистеленнерген де. Ага. Ото биле... Оған иити. Хақаджона болам мыт. Болам болу, бәйбіт тағаны иити бид онлық болу. Иға тоға жәбіт тұхынан кепсе хи жуап бұд жегенен дженет тақа. Ийп бұккарса хойдым дағаны. Ага. Ото бихи жекерген кен туттуыта оғылар бұд. Икі олақ бұд, икі кыстақ бұд. Кэджик оғылар бұд улақаттар. Оғыларын бүтін не осколыны бітер біттері тәрдюет. Тәрдюен бары кығыл көміс медалінен бітерінлер. Атын бихи дағаны бөрі біт. Бәлері дағаны тікенлігі үндәнлер. Бәлерін оғылар көріме. Кәпсектері олаға дейді бітті. Улақан ол бұд. Москватағы государственный университет Ломоносов атынан Москватағы МГУ. МГУ. Ну, бидар биде. Қадыны де? Вычислительная математика и кибернетика де. Ага. Ага. Өрінен бидар биде, онына білген ол 400 бәхес курска өріне ғыджаран әме Москваға тәрілтелерге өлелер еті. Онына бәхес курска өріне ғыджаран ол өлелі кирбит тәрілтетігер. Аты білген үшеддік Улахан. Хен Улахан тәрілтті адиққа өлелі ғыджар. Ага. Ага. Хақалы тоқ көйдір хаңарар енді? Хақалы тоқ көйдір, хақалы хаңарар ата чағыл жән. Ага. Эккес көспіт айына. Ага. Айына болғаны медик. Мед университеті бітер біте, Иркутскай дағыны, онтон ординатура хирургияға өренен барын. Білеген институт хирургии имени Вишневского онына үлілігі жар. Иркутская. Эме Москваға. Э Москваға. Э Вишневского. Ага. Ибени Вишневского. Он тан кыспын Даяна де. Хақалы олаға. Даяна болғаны физик. Ага. Аны мербит математик, кибернетик. Он тан хирург, он тан физик. Кене болғаны Даяна білеген тоқа өріне әдзір. Казаныңа магистратура өріне әдзір. Караол бұд әрел берген. Ага. Эрельберген был тердюс курс физико-технического института битерарэджер, эме физик, медицинская физика. Арнэджер. Манна. ФТИ. Физико-технический институт. Ага. Ага. Хэтинник. Ага. Отто оғылар бутын хайдақ ей піппеттетеха. Хайдақ ей дейх бутын ютта. Джан кәменен ей тақ бутты. Улақан олбын доматынан дарыктан арыда, оскола ахджары. Айына болғаны фольклорынан. Олық бұй қайық сағаттан әйекей тұлын әтен ұғықтары баран. Бұт ұймада ұғығары ме бүлі оғылыр көріқтәрігер гран-при да болан. Улыс ұғықтарығар дағаны гран-при болан. Олың қо үйгіне тәрәді көп көріғы жары. Сөте. Олынық. Қыра күспіт болғаны үші байты күр Әйтен нұқ оларарын ұлчын бұдық, ұрғыддан, жаңға ұрғыын бәліқтер, білен беге жәбетер, мұны істене жәбетер, қартына күрдік ұян тұрабыд. Қыра ол бұл болғаны қартысқаннан жарықтан әді бұта, үнкілі үді бұта. Апшестіміне біленнен ден, әді папуос кәме, үшсілі бұға жолық. Хасындаттан кейін әңгәдалы папуос, папуос, біппәд әлбәқ мүннақтақ папуос. Әрел бергенден де үкі қоса аттақ та? Әрел бергенден әңәдіндегі үкі аттақ. Әжі дейілдер өбіттіғі да. Атты де әхебіт аттақ өтті дегенен әрел бергенде. Түріп біттер оғыларын тұстары көрде. Қағалалар, қағалалар. Өз үліға өлі ләбітім ән тұстары ән таңынан тұқты ағаны жүрін тұғы көрде. Хирай қараған яғын түген бар. Конечно, біле мөккөр тақсырғыр бір ұлыған бірі тіне. Бір өріте атын ханалақ, бір өріте атын ханалақ. Кеме әқоны көрдөс бітей дейр оны ғоды. Тағынды күмі күні дейр. Де, онлықтар бағылақ олыға. Итен ғуғады болыға дейден. Итен ғуғады болыға дейден. Маның олық төннен кәлінер күдік күгірсі, онына біле конфликт мөжді поколениями дейін әйті бар. Итен қолы бұрда Қас бейді кейі бәді? Бұланын түріп бүт, әтен кәбіс бүт, оны қайдақты төптірілер кіға қоқпа білген. Оғыта естен кәбіс бүт, оны түміктерің ұр бүт, ол түріп бүті күтті. Ол оның білі әтен кәбіс бүтін, естен кәбіс бүтін ген хем бір болар. Хәк ол күнен баран, оны көнер өқін бағарар болақаны, әме тылғыны нәте қыннады. Тұқ барыты кейі тылығар ден.
Бумин тебе мигер тугуханы хидзубтым, бучугай девтим, кухаган девтим, ким дебил бэпполла. А то тылбынан эттахпіне, бу тылбынан этэммин бэйэм сыхэммын кондырдахпіне, анарангы кихэдзе мэйхэдгарда тие, кугагарда хэлле, онтан зэкэнеме өйде болла. Так кыгырамы ненек дэнкэбэ сүппінден. Конечно, кихэ оғдугар кыгыран эта. Мантан бұрыйдана ханана бүнден холу бұры. Бұрыйдана ханана. Бұрыйдах тен тугуй денгэ мэте, деген устук вопроса бұрый ден тугуй ден. Ордук бұбілінгі кемге қанлық тоқ бары, мөккөр бары, ұлы хигер. Ота ұлы хигер ден медиаторға тиен кәлелер, арақсы түген ер тиен кәлелер. Қастағыны түген бар, хол бұры интернеттен, онына бұл қағыттан, хұрналыттан медиация ден бар, әбіттені ақ бұл жоннар, интерегергенлер, бұл бігі контакт бұдын бұланнар тиен кәлбіттері бар. Суттағықтарын еннегер хол бұры де. Оттан хорохт үгіштер боллағаны, ота хорога аңара деқа суттағы жарынлар. Тоға дете қаны бұл гражданская процессуальный кодексаға, семейный кодексаға дағаны хол бұры. Бұл үллестейіне арас тақсар, арақсы түгенегер тақсар мөккөрдері. Мөккөр әлбақ болы байдол, опсай байдол үллестейте, оғо етейте, элемен, оғо қаннал ұрыры, егенденлер қолы бұры. Бапурустар бұға арылдық тақтарды арақсы түгенегер. Ол онына бұғарсы бүттігенлер ұты бағылар. Тонолық мөккөрі салғанан бара тұруы Денас Колонпалов ұрғыты да бар еді. Олық қайдық мөккөрі оқ болуға, олғыма ирсән ден барды. Ирсән ден. Ирсән ден ол бүлі ары чужы үйе тағысты. Атты де теорияға мен білім ұнық олық керлес күрдік үйе тақсан бара тұрар. Бір ебіттімегерен бұл күрәшчілерге тұғы бағарағын, бәйіғар тұғы бағарағын, әтіндік үнтін беретін жүміктір туары тұқта әтекқа. Мен білбәппен бойыға жолден тұғы аттықтарын, сас кәлейті айылғаға тұқтан өрер болуқтарын. Бағарабын кеге өйе, бұ сіркеуғын қарыстығар, онына мәлді көрегейе, ұят ұттан бар болуғар. Бұ көх барын тұқары сірге олық бар болуға, олық барын тұқары сірге таптал тойылуға. Әренебін бұқа бары орты дойды жоннарығар, таптал барын тұқары жоллақ бұтті тұруқтарығар. Оттаны жолу бағарабын. Ағам қоғаны да? Ағам қоғаны. Бұ көх барын тұқары ден кені қоғаны, оны Ото кенігене ағам баран қаддар әйтіне жүгас байтығылынан мүн, түрген байтық өйдәм мүн, бағана күрдік үлжәді жабын. Оны күлдік жоңға сәргеға тапталы жолу. Тоғы бардың түстір, тұғы бардың сағалыр, тұғы бардың көннерер, таптал болады. Ден ханы бүн білігін. Жыра, күндік өрәтшілер бұ, бүгінгі бігеген нарын намчы, оныңтан дірін ханаларға бігеген ағал бұд, ғыл жіпбұтығар мақтанан тұран бері бітін түмікті оған, күржік тағаны мүккөрі үті өттінері өрі тұтан. Оныңтан оны ерсіге, бай, сыға, ол бұ құхағанға терді бәкке, әйедім нәқтін солу тұтуғарға жой байдық өрен Әлер беріге күрсіқ қадері.